Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihna Allah yaghfirul dzunub wa yasturul 'uyub wa yuslih umurul muslimin wa yakfina wa iyyakum syarral taghin wa syarral baghin wa syarral hasidin wa syarral mustakbirin. Yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin wa yuwaffiqna lima yuhibbu yarda wa yakhtim lana bil husna wa yaj'alna wa iyyakum في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى أسلافنا الصالحون وعلى ما نوينا في هذه الجلسة وعلى ما نوى جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين على ما نوى شيخنا معلمينا على ما نوى مؤلف هذا الكتاب على ما نوى سيد الوالد أبي سيد أحمد بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد ونستعين صراط المستقيم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali wa sahbihi amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'na bihi bi'ulum masyayikhina bi'ulumikum fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sahajaku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Sunanus saum, sunnah puasa. Sebagian sudah ini ulang dikit, walaupun puasanya sudah juga minimal ilmu itu kalau diulang di antara ujar ulama min asbabil futuh muraja'atul ilmi. Di antara sebab terbukanya hati seseorang untuk dapat menerima ilmu, mengamalkan ilmu dan dapat ilmu yang berkah, maka di antara sebab yang besar adalah mengulang-ulang al-idarah. Sekali belajar 20% aja paham, 5% kawak mengamalkan. Misal tamat belajar sebiji kitab, tamat sebiji kitab, dari yang tamat itu yang paham berapa persen? Mungkin pahamnya hanya 40% dari sebijian kitab tuh, sisanya kada paham. Dari yang 40% bisa difaham, berapa persen yang kau mengamalkan? Belum tentu kau mengamalkan sebijian. Nah, maka dari itu dengan mengulang-ulang, ulang lagi, maka di situ diharapkan Allah akan bukakan futuh. Futuh itu pembukaan hati kita dibuka oleh Allah, diberikan cahaya, dan di situ kita kawak menyerap ilmunya kawak menggawi, dan kita paham di situ. Semakin banyak mengulang,
maka semakin banyak insya Allah peluang futuh itu diberikan oleh Allah. Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi ngulang-ngulang kitab dengan Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad 40 tahun. Di Surabaya ada majelis Ihya Ulumuddin, di situ dibaca kitab Ihya. Sudah lebih 30 kali, 40 kali lebih bahkan. Dari dulu zamannya seorang wali kutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik, isi anak, cucu Sidin, sampai terakhir kemarin Habib Husain Potlot Jarulang As-Segaf itu baca kitab Ihya Ulumuddin sampai wahini masih ada. Ulang lagi tamat, ulang lagi tamat, ulang lagi, dengan harapan Allah berikan futuh. Futuh yaitu itu tadi terbukanya hati seseorang untuk bisa dan dapat mengamalkan ilmu yang diterimanya. Kita menerima ilmu, kadang kita bisa, kadang kita paham, cuman kadang kawa mengamalkan. Ada dua orang tulak lomba belajar, sepeda motornya sama, beboncengan, gurunya sama, kitabnya sama, seikung kawa mengamalkan, seikung kada kawa. Itu di mana tuh antiknya? Allah punya skenario yang seikung diberi futuh, yang seikung kada. Nang antik lagi di Martapura dulu ada dulu di Martapura Darussalam, ada orang belajar di majelis guru siapa kayak itu. Lalu nang hadir ini ada sekum guring. Biasa kan di pengajian tuh guring kan nyaman kan, karena iblisnya lebih banyak, iblisnya lebih sakti, anginnya lebih sepoi, matanya lebih berat, gelepungnya lebih banyak. Jar habar mata kita digelapungi iblis itu supaya nyaman memaham aja. Intinya pengantokan, beribadah itu nyaman ngantuk. Jadi salah pian kada kau guring tuh nyari obat tidur, jangan. Siapa nangkar tapi kau guring angkat betis, nang kada tapi kau guring tuh baca Quran, jamin menguap, kada sampai sejus. Jelas itu antiknya ibadah itu. Jadi bila hendak guring, aku jaga tapi kau guring, bawa beribadah nyata jangan guring mbahnya, ya lah, nyata ya kada guring, main game, main Android, buka YouTube, buka Google, lihat status FB, mana mau guring, coba baca Quran. Ini kada usah nukar obat guring. Ini ada kawan guring nggak belajar. Tapi kawan nang guring ini saing belajar, tamat pulang belajar. Tak kawan lawan orang pintar. Orang pintar ini lihat kawannya guring, dia makannya malah dalam pikirannya mungkin Allah alam marahnya guring, nyaman aku aja yang pintar. Tentu akhirnya gulik nang pangguringan ini jadi tuan guru besar ini sudah. Nang tadi sok pintar gitu dedai ojek online aja ini kayaknya. Artinya ojek online itu kada cocok dan kada layak untuk seorang penuntut ilmu nang puluhan tahun belajar ilmu syariat agama dengan para tokoh-tokoh di zamannya. Belajar lawan guru Sakumpul, belajar lawan Buya Sukri, belajar lawan guru Muas, ulama-ulama sepuh Kalimantan, di situnya duduk puluhan tahun, bulik mau ojek aja. Ngini belajar aja, tapi guring. Tapi hatinya tetap kada putus dari belajar dan mengulang. Allah buka ini futuh nih si orang nang pengguringan ini, lalu bulik jadi tuan guru besar. Inya kadang hendak yo jadi tuan guru, tapi orang kayak bapak orang bahajan. Karena ketika kita sudah terjun di medan syariat, berarti kita punya umat, ada kawan.
Sama kayak dokter juga. Kalau sudah ada sertifikat dokter, ada kalau lagi sudah jam berapa dikatuk orang, wajib buka lawang. Bidang itu juga. Mun pedagang kada lawang. Tukang minyak misalnya, udah ke minyak ya boleh ya kada disahuting itu. Bidan kada tahu. Oh nih jatuh biniku hendak berendak nih, kaina isu-isu ka berendak tuh aku ngantuk kada kawa. Kada kawan, ampun umat sudah. Nah itu diantara contoh futuh tadi. Jadi jangan bosan-bosan lah, ulang. Jadi kalau bapak, jadi mudah-mudahan dengan mengulang-ulang itu Allah bukakan hati kita dan dimudahkan untuk mengamalkan ilmu yang kita cari dan yang kita dapat. Jadi itu tadi. Tulak berdua, sepeda motornya sama, gurunya sama, tempatnya sama, kitabnya sama. Boleh nang sekong paham, nang sekong kada, nang sekong kawa ma'amalakan, nang sekong kada kawa ma'amalakan. Padahal paham ya, kutuhnya lain. Tergantung niat masing-masing dan kesucian hati masing-masing. Berarti kalau ada orang niat selalu hendak mencari, selalu rajin dan giat, kadang merasa bosan, itu Allah menilai hatinya. Ini patut kululusakan. Kayak orang sekolah aja itu. Tahun ini kada naik, tahun dudi kada naik. Ada wayahnya guru tuh naras dinaikakan sidin juga ujung-ujungnya. Itu kalau hamba Allah gitu juga. Apalagi Allah Maha Pemurah, Allah Maha Penyayang, lebih lagi kasih sayang Allah dari makhluk ini. Alhamdulillah. Ta'jilul fitri, menyegerakan buka puasa. Sudah ini kita bahas. Bila bulan puasa atau puasa sunnah, nih bulan Syawal masih, jangan tertinggal puasa Syawal. Mun kawa punya ada qadaan bulan Ramadan selajur bayar Ramadan, saja puasa esok hari mangqadha bulan Ramadan di bulan Syawal itu pada hari Kamis esok misalnya. Jadi kada digabung pada niatnya oleh fardu kan, saja puasa esok hari mangqadha bulan Ramadan itu aja. Jadi esok puasa mangqadha bulan Ramadan di bulan Syawal, di bulan Syawal kan pada hari Kamis esok nang mangqadha 3 dapat puasa mangqadha Kamis Syawal. Jangan digabung. Ada boleh ada puasa fardu digabung dengan sunnah. Saja ku puasa bulan Ramadan esok hari mangqadha, atau sahaja ku mangqadha bulan Ramadan esok hari sekaligus puasa Kamis sekaligus puasa Sya'ban, kada boleh. Karena ada puasa fardu di situ. Jadi supaya tetap niatnya dapat, ujar ulama kita, maka niat qada Ramadan aja. Sahajaku sama lah nang kaya orang mangqadha sembahyang subuh. Mangqadhanya apabila orang mayat Jumat, orang mayat hari Jumat hendak Jumatan masuk masjid sembahyang qadha subuh tanpa qunut supaya kada terdeteksi ini qadhaan. Kan sopan kan? Jadinya masuk sembahyang 2 rakaat tanpa qunut, tanpa diniatkan tahiyatul masjid, dapat sembahyang tahiyatul masjid karena mengerjanya tepat ketika waktu tahiyatul masjid. Sama kayak Ramadan tadi, mangqadha bulan Ramadan karena di bulan Syawal dapat pahala Syawal, karena di hari Kamis dapat pahala puasa hari Kamis. Jangan digabung, jangan digabung. Bila digabung salah. Ada sedikit ulama yang membolehkan, tapi kita pakai itu. Jangan ketujuh mencari pendapat ulama yang sedikit. Jangan. Kecuali darurat ya sudah. Ada darurat apanya? Bayar niat ada darurat kah? Tidak kan? Saja aku puasa esok hari mangqadha bulan Ramadan pada bulan Syawal dan pada hari Kamis. Paham aja Allah itu. Bila puasa capati berbuka. Capati berbuka. Nang bertugas ajan buka holo. Buka holo. Jangan kada buka, kalau punya siop.
buka loh sampai waktu buka, ambil kurma misal, minum setiguk dua tiguk, ayo anak azan, jangan aku tahan naik, jangan. Ini sunnah di situ ada. Mau mengerja sunnah, dapat cintanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa ta'khirus sahur, dan menunda, melambatkan makan sahurnya. Sudah juga kita bahas nih, kan usah panjang-panjang lagi dah. Kalau lawasan kayaknya. Makan sahur di akhir waktu itu afdal dan sunnah hukumnya. Jadi niat, aku kaina aja makan sahur, paparak nang imsak aja. Selama kita yakin kada terjebak di waktu subuh, waktu habis makan sahur jangan. Paham inilah intinya, bukanya dicapati yang belum lembat, lalu sahurnya dilambati. Itu hikmahnya Islam itu menghendaki pemeluknya mudah dalam beribadah dan kadada uyuh. Kenapa kadada uyuh? Amun buka itu cepat. Dalam artian sampai waktunya langsung buka, maka dahaga kita, lapar kita minimal berkurang. Namun ditunda-tunda kan lapar. Atau makan sahur dilambatkan hampir masuk waktu subuh misal. Hikmahnya apa? Supaya puasa itu kuat. Hari jam 12, jam 11 siang belum lapar lagi. Namun makan jam 2, imbah bangun subuh kan lapar pulang. Coba makannya jam 4. Jam 4 waktu misal. Ya intinya setengah jam lagi subuh, sadang aja beta tahan makan. Jadi habis makan 5-10 menit kada lawas adzan subuh. Jadi minimal laparnya, dahaganya kurang. Itu Islam tuh, supaya pemeluknya kada uyuh, kurang kayak itu. Wal iftar ala tamri, sudah juga ini buka puasa dengan tamar, kurma aja kita. Nang afdal rutab kada ada wadah kita. Bila datang udah kita masak terus. Wa iktsarul Qur'ani, dan membanyakkan baca Al-Qur'an. Ini sunnah selama bulan puasa atau puasa selama kita puasa. Apalagi di bulan Ramadan. Intinya kalau kita puasa disunnahkan amalannya yang khusus itu baca Quran, dan kalau bulan Ramadan ditambah lagi malah. Berapa kali tamat Ramadan ini kita Quran? Berapa kali? Sekali. Di mana? Di masjid. Masjid sini. Baca Quran aku sekali aja tamat bulan puasa tadi. Ya le aja kawan. Di mana ya bila kamu baca? Di masjid aku. Di masjid tuh berlebihan semalaman membaca sabalah, berarti yang sebulan tuh tengah 2 juz saja. Akhir bulan bertamat, lain tamat tuh. Lain. Misal baca mulai sini sampai sini. Sadaqallahul azim. Mulai sini sampai sini. Sadaqallahul azim. Ampih kan? Mbah ampih apa? Bila pian imbah ampih, tetap duduk mendengari kawan yang membaca imbahnya. As-sami' syarikul qail, walaupun hanya mendengar cuman dapat pahala orang yang baca. Tapi membatul tuh mulai sini ke sini, sadaqallahul azim, terus keluar ke warung kopi, berarti kalau sebulan itu kayak itu juga uyannya 1,5 juz alias 15 lembar kurang lebih tengah 2 juz. Jangan mengklaim tamat Al-Quran dalam bulan Ramadan. Itu lain tadarus. Tadarus kurang bahari kadang itu kayak mana? Orang bahari banyak nih. Orang bahari tadarus kayak apa? Ada bahari pengah tahun berapa kami itu Ramadan? Tahun 2000 di wadah Nurul Muhibbin, tahu pian? Bila di wadah Nurul Muhibbin tuh terbayang pian dah. Di situ tadarus kami pernah. Tadarusnya kayak apa? Jadi dudukan, nih orang dudukan berkeliling, tuh halakoh bahasanya, set keliling.
Ada seikung guru duduk. Guru siapa tuh waktu itu? Guru Ishaq, Muhammad Ishaq, orang Durian Gantang. Jadi Sidin membaca setengah lambar, imbah Sidin membaca setengah lambar, Sidin membaca, nang lain mendengarkan. Seberataan mengikuti Quran, seberataan mendengarkan bacaan Sidin. Dan kalau Sidin salah baca, ada siap nih kekanakan disuruh menagur oleh guru. Anakan suruh menagur. Kayaknya Sidin habis sepenggal, ayat setelahnya dibaca oleh nang sebelah sini. Yang di sini membaca, si guru mendengar, nang lain mendengar. Jadi supaya nang mendengar ini dapat pahala sama kayak nang membaca. Kalau kayak itu gambarannya, itu tadarus orang dahulu itu. Cam Nabi Muhammad lawan malaikat Jibril saling talaki. Nabi Muhammad baca, Jibril dengar. Jibril baca, Nabi Muhammad dengar. Nabi hendak cepat-cepat baca. Turun ayat, la tuharrik bihi lisanak lita'jala bih. Jangan tergesa-gesa wahai Muhammad, bisa aja ikam kena. Apa? Orang dulu kayak itu. Semakin zaman, semakin ke belakang, akhirnya ambil instan. Akhirnya sudah ada nang mau hului siapakah bahari nang memulai itu pun sunnahan siapakah tuh membaca boleh bila setengah lambar. Kalau sebulan berapa coba ngaji? Setengah lambar sama laman kali sebulan 15 lambar kan. Namun sebulan itu 30 hari, berarti sama dengan 15 lambar. 15 lambar itu kurang lebih tengah 2 juz. Pada hatam lawan kawan ya, aku tamat Quran ya. Masjid. Di masjid ini ngarannya idarah, lain mudarasah, lain sudah saya kita bahas. Lain tadarus. Tadarus itu ini tadarus ada sini nah, membacakan. Mana tadarusnya? Amma mudarasatul Quran. Adapun tadarus Quran, hiya adalah an yaqra'a ala ghairihi, seseorang membaca kepada orang lain dan orang lain yang dibacakan mendengar bacaan tersebut. Wa yaqra'u ghairahu alaihi, orang lain membaca kainya juga. Kalau orang lain membaca awak bulik berarti lain tadarus. Belakang itu gambarannya ujar Sidin fahya idaratun, itu ngarannya idarah. Idarah tuh berganti aja. Di Quran baca, talah nikam baca, ku bulik. Habis ini baca, bulik, ngitung. Ketinggalan sorangan lagi seikong. Itu gambarannya. Salahkah? Ada. Bagus. Kenapa? Karena itu baca Quran. Tapi yang salah itu mengklaim dirinya tamat baca Quran. Aku aja sekali hatam bulan puasa baca Quran. Di mana jakawan? Mana yo? Di masjid lain. Mana ulun lihat prakteknya tuh lain. Zaman ulun anak halus gin di wadah kami di Langgar tuh kayak itu juga. Salah penghulu membaca 2 lembar bulik Sidin, penghulunya bulik timbul nang bubuhan nang gerabak bihinya ya lagi membaca penghulunya bulik kayaknya setengah jam penghulu datang pulang satruk banyak masih berbulik, ada wadai, ada bulaan, ada macam-macam. Hanya baca doa dan itu bagus, itu baca Quran baik. Cuma satu aja, jangan bepada tamat Quran. Itu kada tamat lagi. Di mana tamatnya? Namun sehari sebelah kali sebulan 15 lembar berarti. Tamat itu 30 juz. 30 juz. Bila hendak mulai awal hadir sampai akhir, wah ya kada tahan aku 2 jam setengah. Ulik di rumah baca sehari sejuz. Imbah Zuhur misal 4 lembar, imbah Asar 2 lembar, imbah Maghrib 3 lembar, imbah Isya, imbah Tarawih bulik ya sehari sejuz, sebulan tamat.
Itu tamat bujuran berarti. Tapi masya Allah, alhamdulillah masih ada tradisi yang kayak itu. Oke lah kita sambat tadarus. Memang bahari orang-orang tua, ulama-ulama bahari melajari kita nang kayak itu tuh tadarus. Tapi makin zaman itu berjalan, orang-orang makin banyak kesibukan iya, banyak gawian iya, ada nang hendak main game keluar, dan hendak beruku keluar, ada nang hendak keluar, ada nang hendak nukar banyu keluar, macam-macam. Ada nukar susu, nukar pempas, nukar nasi goreng, macam-macam. Jadi kebanyakan membahari di kampung, mana ada orang jual nasi goreng, mana ada internet, mana ada kadeda. Yang intinya tetap baik, bagus, karena itu membaca Quran masih jauh lebih bagus daripada nang kadang baca. Tapi salahnya kalau ada klaim itu tamat dan itu kada nang bijak itu tadarusan dilanggar di masjid 4 jua bagus, di rumah baca seorang bacaan pribadi, berisi Quran seorang di rumah, berisi Quran seorang, habis di sini andaki tikasnya baca, sini andaki tikasnya kena sini andaki tikasnya gitu. Jangan umpat enggak di masjid dilanggar aja. Bila umpat di masjid dilanggar aja, bila mbah membaca bulik atau mbah membaca marudai, mbah membaca nana kada mendangarakan itu kada tamat. Ujar siapa? Ujar ulama. Ini di kitabnya ada dibahas. Yang jerulun lah. Was-sadaqati fi Ramadan, dan disunnahkan juga di bulan Ramadan banyak bersedekah. Selain banyak baca Quran, banyak-banyak bersedekah. Di rumah kami ada 12 orang, tamat 12 kali khatam Al-Quran di Binian. Siapa nak ambil menantok? Di Binian, si Anum. Di Binian, gadis, tamat 1 bulan 12 kali khatam. 12 kali khatam, ayo. Belum kada suah 12 kali khatam itu sebulan. Kada suah. Kami rancak di Surabaya hanya 10, dan kalau lebih dari itu Buya Sari dia marah, jangan 10 aja cukup. Jadi sehari 10 juz, sehari 10 juz, sebulan 10 kali sampai 12 kali lah. Ada yang 10 kali, ada yang 3 kali, ada yang 8 kali, macam-macam. Padahal bibinian tuh haid, padahal sebulan tamat 12 kali, potong masa haidnya 6 atau 7 hari, berarti hanya ada kesempatan 26 hari atau 24 atau 23 hari mengkhatamkan 12 kali Al-Quran. Itu manusia normal. Nang kada normal ya banyak. Syekh Al-Imam Abdul Rahman As-Segaf 8 kali khatam satu hari 8 kali khatam. Wallah alam lah, berusaha kumpul kayak itu juga ujar kabar itu boleh percaya boleh kada, karena lain hadis lain Quran. Was-sadaqati fi Ramadan, bersedekah lebih diutamakan lagi banyak-banyak di bulan Ramadan. Makanya banyak orang di bulan Ramadan bersedekah, memberi makan, membukakan orang puasa, sama aja juga bersedekah juga. Dan membukakan orang puasa itu kada mesti di rumah, kirim ke rumahnya bisa. Kada mesti aku udah kada banyak berduit, kada kau menyaruani tetangga, kada usah banyak-banyak. Maksudnya kada usah sakampungan, kada usah sa-RT-an, kada usah diumumkan di masjid, cukup tetangga kiri kanan misal. Ada mampu juga banyak iba masak di rumah, antari ke sebelah. Kita tabakh tamaraqatan wa aktsir ma'aha. Menikam manggangan ya Nabi banyak kuahnya, maksudnya supaya nyaman bersedekah. Alhamdulillah ini di masjid nih banyak orang bersedekah bulan Ramadan, berabul orang membukakan orang puasa. Alhamdulillah, itu berarti masuk dari kategori mengerjakan sunnah-sunnah yang ada pada bulan puasa, khususnya Ramadan. Dan kau ngawilah khususnya Ramadan, karena pahala sunnah jadi wajib. Pahala wajib dilipat ganda. Ad-doa, dan banyak-banyak berdoa, khususnya indal iftar.
khususnya banyak berdoa hendak berbuka puasa. Ini hendak buka puasa kemana? Ngabuburit, burit di ngabuburit, berjalanan, cuci mata, hendak berbuka puasa, ngabuburit nang dilihati kena naudzubillah. Banyak Doraemon di pinggir jalan, banyak aurat nang bertebaran wayah ini, banyak pemandangan-pemandangan nang kada bagus menurut syariat, itu nang dilihati orang-orang nang sebagian kebanyakan orang nang ngabuburit, apalagi ngabuburitnya lawan bebinian baginanya. Ulama kada menyuruh kayak itu, syariat kita menganjurkan hendak berbuka mulai mbah asar mungkin sadang dah sinto nang begawi mulikan, sadang bebabarasi, ini kita hendak menghadap buka puasa, waktu hendak semakin senja, hendak masuk waktu berbuka, banyak berdoa. Nabi menyuruh di antara la turaddu da'watuhum, doa mereka tidak ditolak oleh Allah. Apabila as-saimu hatta yuftira, orang yang berpuasa sampai menjelang waktu berbuka, doanya diijabah oleh Allah. La turaddu da'watuhum, Allah malu untuk menolak doa mereka, khususnya nih hendak berbuka. Dan setelah di sini dikatakan wa ba'dal iftar, dan setelah berbuka. Amun doa imbah berbuka insyaallah terbaca. Kalau doa sebelum berbuka ini banyak nang lalai. Tapi alhamdulillah nih di masjid ada dibacakan kayak itu. Iyalah. Dilanggar-langgar nang buka bersama biasanya dibacakan itu. Bila kada kayak itu di rumah kena menggosip, naudzubillah. Pinggir jalan kan ramai kan, anak berbuka itu kan ramai di jalanan. Pinggir jalan banyak mangsa, pinggir jalan banyak macam-macam itu. Apalagi nang bujang-bujang, nang usia-usia daun-daun muda nih, daun tua kayak itu ya, sama ya. Mendangan kurang bagus, alhamdulillah. Mestinya sintu di rumah aja banyak munajat dan berdoa. Minimal ya kita umpatan doa. Biasanya kita baca betul, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Itu kan istighfar, bagus tuh, minta kepada Allah. As'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim, tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Asyhadu an la, itu doa tuh. Itu sunnah hukumnya. Ini kada ngabuburit. Pasam. Ngabuburit, tali hati burit, pas dapat dosa, tali hati dosa, naudzubillah. Ini kita belajar kan, dan kau mengamalkan. Bila kau mengamalkan berarti dapat futuh tadi. Bila kada kawa belum, berarti lancaki diulang. Terus wa ba'dal iftar, baca doa juga imbah buka puasa. Ya sudah, kita jentuh baca doa. Doanya apa tuh? Doa imbah puasa apa? Doa setelah berbuka. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika afsartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dhahabil dhama wa btalatil uruq wa sabatal ajr insyaallah. Itu riwayat sama-sama doa setelah buka puasa. Nang mana nang dibaca? Dua-duanya baca. Sama kayak doa iftitah, ada yang membaca Allahu akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallah bukratan wa asila. Ada lagi yang membaca wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati sampai akhir. Ada lagi yang membaca Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Nang mana nang dibaca? Baca ketiganya naik. Karena tuh entah luput ya. Tapi kalau waktunya sedikit, pilih salah satu. Wa ghaslul janabati qabla al-fajri, amunnya junub maka mandi sebelum masuk waktu subuh supaya nyaman begusok, berkucik-kucik segala lubang-lubangan. Yalah, masukkan banyu ke hidung, ke telinga kan nyaman kan. Amun sudah adzan subuh kan jarang mandi, masukkan banyu ke telinga, dung dung ya batal. Bila telinga tuh dung tuh batal berarti. Nah, dia masuk telinga ke banyak
kayak itu pelajur ya, aku jangan iwak lagi kapadu bahasa. Sengaja jangan, batal hukumnya. Makanya mandi sebelum fajar, sebelum azan subuh, amunnya junub mandi dulu. Mandi. Yalah, ya jam 3, setengah 4 bangun, amunnya junub mandi hulu, imbah mandi, anyar makan sahur. Jangan makan sahur dulu aja mandi. Mau waris fakir mandi dalam keadaan junub. Jangan mandi hulu, imbah mandi, anyar makan sahur. Jadi usahakan amunnya junub atau kada junub kada bapak juga. Wah, aku hendak mandi aku hendak ke masjid, aku hendak mandi kada nyaman awak tapaluhan misal. Awak tapaluhan, guring tadi panas, mati lampu mati, hari panas, nah kayak ada nih kan hari panas bener nih, lampu mati, kipas angin kada kawa, kelambu nang kayak apa rasanya, kepanasan, tapaluhan. Nah mau hendak mandi mau kawa sebelum fajar supaya bebas kita mandi, brok, biar dong ada apa Nah, sudah adzan subuh, dung batal karena masuk sesuatu ke lubang yang terbuka. Alhamdulillah. Waslul janabati qabla al-fajri, mandi junub sebelum fajar itu sunnah juga. Tapi amunnya kada kawa juga ya apa boleh buat mandinya imbah adzan subuh, tapi hati-hati gitu. Hati-hati jangan sampai masuk ke lubang. Apa boleh buat kan? Atau siang-siang guring jam 10 atau guring 10 siang, jam siang guring sebelum duhur guring, sekalinya guringnya junub mau kada mau mandi, tapi hati-hati mandinya. Telinga jangan dikubui lawan banyunya dialirakan lawan tangan, jangan dikubui kayak biasa. Bisa-bisalah intinya. Boleh buat. Alhamdulillah. Habis sudah. Seterusnya menyakai pangailah. Ini kita bahas. Mudah-mudahan berumur panjang barataan, sehat walafiat, taat dalam ibadah kepada Allah, dan mudah-mudahan Allah bukakan futuh, Allah bukakan hati kita, apa yang kita terima daripada ilmu-ilmu yang dikarang oleh ulama, kalau kita muamalkan, dan itu menjadi bekal kita lesan di akhirat kelak insyaallah. Dan semoga Allah terima segala amal ibadah kita, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya kashifa mushkilat, alim sirri wa khafiyat. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, ilhamal malaikati muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala, rizqan wasi'an, halalan thayyiban, ghairi ta'ammulan wa samadatu bil afiyah, la tu'adzibna 'alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal ya karim.